Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. UN hákikot tuoya dhaiyóre estekbal goijjé Bangladece. Saiklon Mura tuáne mari begór goijjé házar házar manúic. Insaniyotir mamolat sáñt dibolla Bormare aros goijjé UN e. Ruáingga ókkole yó estekbal gorér UN hákikot tuoyar dhaiyóre. Bidecór hóboror surkí. 30 zonor uore lac faiyé Filipinor hótelor hámlat. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Arkanis Ruáingga ókkolore Bormar hókumote ódor baáre zulum goijjé dé híinor hákikot tuaibólla UN Human Rights Watch ottu tin zoinna komiti banai diyé dé híbare Bangladece estekbal goijjé. Komiti híbare Bormat góilto dibo ne nodibo híanor uore cubá asé, lekin duniyaiye banai diyé dé micon híbare Bangladecór hókumote estekbal gorér bóli gelda hailla Bangladecór forin ministrir torfóttu oficiyali hoiyé. Yián ekkán behétor hañ hísafe hákikot tuaibólla UN miconore Bormaye sáñt dibo dé híano acá gorér. Gelde cómbar din raitta adde mongolbar din baiyé dé tuánor zoriya házar házar manúic Borma adde Bangladecót 5 lákor uore manúic begór óiye bóli tuánor uore nozor rakóiya ókkole hoiyé. Kudurotir tuánor lufsanir cíkar boinné dé héçe bútore becíssa Ruáingga ókkol bóli yó zikir goijjé. Zetará gelda hailla foijjonto honó hókumot adde NGO r torfóttu modot fadde nái bóli Al Jazeerattu riport goijjé. India Today riport motabeke ehón foijjonto sóuwan zaillar but tuai nofar, zeçé 71 zon zailla asé bóli hoiyé. Tuáne mari báca félaiyé dé hítarare nizor nizor hókumote sáhara adde emdad ókkol modot gorér. Lekin Ruáingga ókkolor hálot ki óibo dé hían sual boni roiyé. Arkanis Ruáingga ókkolor uore zedúggun insaniyotir hélaf ottisari ókkol óiye híinor hákikot tuaibólla UN e banai diyé dé tin zoinna tahákit komitire sáñt dibolla UN or General Secretary r ofisottu gelda hailla Bormar hókumotore aros goijjé. Bout decór mocora loi Arkanor zulumor hákikot tuaibólla bidecór insani hókkor mahér tin zon loi UN e banai diyé dé miconore Bormaye razi robbot nodahádde híanor babote UN General Secretary r ofisottu hotá hoibar ejazot asé dé híbiye gelda hailla midiya konfarens gorí hoiyé. Bormar hókumote Ruáingga ókkolor hélaf insaniyoti sára zulum gorí fura koumore dorbodor gorí félaiyé dé híinor hákikot tuaibólla zomuri mocora loi UN e fáisala gorí banaiyé dé tin zoinna komitire Ruáingga ókkole yó estekbal gorér dé hían Arakan Rohingya National Organization, ARNO ye pres rilis niyolai hoiyé. Bormar hókumotore Ruáingga ókkolor hélaf hár ek dóronor zulum goijjé dé híinor sáf adde tottaza sóbut ókkol loi dehádde dua Bormar hókumote ehón foijjonto hákikotore ocíkar gorát asé. Bidecór hóbor. Aijja biínna Filipinor razdán Manilar hótel ekkánot átiyarwala ekzone guli solai 34 zon manúic mari félaiyé bóli Filipinor midiya ókkolottu riport goijjé. Maincór addát olfatári guli solai 34 zon manúic mari félai, nizoré nize yó mari félaiyé bóli fulisor torfóttu hoiyé. Hámla ibá honó atongwadi hámla noó, guli soloiyar moksód dhahañti gorá bóli yó fulisor torfóttu sáf gorí hoi diyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.